Tusareersimassavarsi nappaat coronavirusi. Taanna nunani assigiinngitsorpassuarni tuniluuttoq. Aamma uagut nunatsinni sukaterisoqarnikuuvoq. Taanna tuniluuttup sui. 2 meterimut ungasatsiginersutut takuniarsariga. Iluaak. Nalu? 2 meter. All right. Nunat assigiinngitsut killeqarfitsik matugallarpaat. Aamma taanna isumaqarpoq Danmarkip nunanut allanut killeqarfii matugallarmata. Inuusuttut AFS-ertut efterskolertullu nunatsinnut utertinneqarallarput, imaluunniit angerlartinneqarallarput. Immaqa AFS-ertut tassa angerlavipput. Qaammatit sisamat sioqqullugit. Tassa imatut paasillugu qaammatit sisamat annaavaat taamatut oqarsinnaagaanni. Qaammatit sisamat suli atuaqqittussaagaluarlutik. Ja. Så efterskolertut Danmarkimi, kalaallit Danmarkimi efterskolertut 130 missaanniittut nunatsinnut angerlartinneqarput. Taava immaqa 100 missaanniittut suli Danmarkimiipput. AFS-ertut 23 nunatsinnut angerlaqqipput. Tamanna pillugu ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik. Ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik apersornikuuarput. Taavalu aamma AFS-ertut. Ja. AFS-eraluarlutik nunatsinnut uteqqinnikut. Ja. Uagut aamma suliffeqarfiit aamma sukaterneqarnikuugamik. Taamaammat FaceTime-ikkoorpugut. Sukateriffigineqarnikuugamik. Ja, sukateriffigineqarnikuugamik. Qujanarujussuaq naqqikkamma. Pissutigalugu coronavirusi. Soorlu takusinnaavarsi uagut 2 meterimik ungasitsigivugut. Pulaartoqaqqusaanngilagut, aamma pulaariartoqqusaanngilagut. Taamaallaat tusagassiortunik katersortitsisoqaraangat, tusagassiortut ataasiakkaat aneqqusaasarput pulaariartorlutik. 2 meterimik ungasitsigivugut. FaceTime-ernikuuvoq. High five. Prank! Aa! Taava FaceTime-ikkut pulaartoqarnikuuvugut. Ilikkanngisaannarpara taanna. Siullermik Kaali takulaariartigu. Taava. Aap, ja. Nej, Kaali uatsik. Siullermik Ikuala. Pisariaqarfigilaassavarput. Taanna Ikuala Costa Ricamiippoq. Imaluunniit Costa Ricamiinnikuulluni nunatsinnut angerlaqqinnikuuvoq. Takulaariartigit. Okay, uanga Ikuala Lyberthimik ateqarpunga. 17-inik ukioqarpunga. Costa Ricami AFS-ernikuuvunga. Taava illit AFS-ernippit nalaani corona aallartippoq. Taava AFS-ernersi tassanngaannaq unitsittariaqalerlugu. Taanna tamanna qanoq misigiviuk? Eqqaamavara ullaakkut iterlunga. Taava e-mailimi ima nassiutissimallunga. Paasitissiisut AFS-ertut tamarmik imaluunniit tamaasa angerlartitaalersut taava takuinnarlugu pissaserulorlunga, aliaserulorlunga. Assut ajorpoq. Angerlalerassi qanoq pineqarpisi? Arlaannik uninngatitaaqattaarpisi? Naamik, tassa qanoruna. AFS-eqatikka qallunaat angajoqqaavisa isumagerujussuaramikku, isumagersuaramikku. Taava tyskit ima udredningsministeriaminngaanniit Inatsisartuininngaanniit imaattoramik, timmisartuminngooq nassissigamik, taava qallunaallu suleqatigiissimagamik. Taava tyskit timmisartuinik ilaatitaalluta. Taava tassa Tysklandimukarpugut Frankfurtimut. Taava Frankfurtiminngaanniit Danmarkimut busserluta. I 10 timer. Kakkaak. Taavami 11 timer timmisartuarluta. Ja, sivisusimassaqaaq. Sivisoorujussuaq. Taavami Kalaallit Nunaannut uterassi. Qanoq ippa? Kalaallit Nunaannut uterpusi ilaa? Kisima. Ja. Aamma uteqqaarama. Tassa nunarput alianaassuarpoq. Kisianni eqqumiissuarluni ilaa uteriasaarluni. Uanga ilaa ilimagaluarakku ilaa takorloornikuugakku aasakkuutissallunga. Kisianni ilaa massakkut uteriasaarnitsinni. Ukiorpoq aputeqaruloorluni, alianaassuarluni, ingammik Kiittuminngaanniit tikinnikuulluni 30 grader missaani, imatut 30 grader sinnerlugu tikinnikuulluni. Taava tassa tikillunga assut eqqumiilliorpunga. Taava nunarput alianaagersuarlugu kusageruloorlugu. Yes, nuann. Taavami qanoq ippit, ilaquttatit imaluunniit soorunami immaqa angajoqqaatit naapissimassagatit imaluunniit arlaatigut. Kisianni ikinngutitit takoqqusaanavianngilatit aallaqqaammut. Qanoq misiginarpa? Tassa tikeqqaarlunga angajoqqaakka eqeqqusaanagit, ilaquttakka qatanngutikkalu eqeqqusaanagit. Ajoraluarpoq. Eqikkusissuaraluarpakka. Aamma kammalaatikka iluamik takusinnaanagit eqianaraluarpoq. Karantænerama. Taava tassa naammassiliippoq karantænerneq qujanartumik. Spanskisut ilikkarpit? Tassa ajunngitsumik ilikkarpunga, paasilluarsinnaavunga immaqa tassa qaammatit marluinnanngoraluartut imaluunniit pingasut ataatilaarlugit suli Costa Ricamiittussaagaluarlunga suli ilikkagassaqaraluarpunga kisianni misigalugu ilikkarluarsimallunga paasilluarsinnaavunga aamma oqalunnera ajunngilaq. Taava aamma oqaasiinnaanngikkaluartoq aamma qanoq inuit Costa Ricamiittut aamma paasilluarsinnaavakka soorlu pissusaat ilaa allatut pissusillit inuuneralu. Qanoq taamatut. Paasinikuugaluarakku angerlartussaananga. Taava tusariataarlugu angerlartussaasunga tupannarersuataarnikuuara aliasulluataarlunga. Eqqaamavara anaanarsiagara paasigatsigit tamatta qialerluta. Qaqugukkua taava aallarpit? Ullut pingasut qaangiukkunarmata. Taava angerlariit 14 dages karantæneqqaarpit? Ja. Ja. Qanoq ippa ullut 14-it angerlarsimaqqaartariaqarluni sivisuumik kammalaatit takuneqanngikkaluarlugu ilaquttallu kisianni qanillivallaaqqusaanagit? Eqqumiissuataarpoq. Soorlu qanuusa pineq angerlavinnani taavalu soorlu paatsiveerunnalaarluni suut tamaat taavalu ima iliuutsit sungiunnikuugakkit Portugalimi. Taava angerlariataarluni allanngorujorujussuarsimasoq eqqumiissuataarpoq. Ullut pingasut ingerlaneraniusassaq. Ja. Qanoq. Suut tamaat allanngoqqeriataarluni. Taavalu soorlu piareersarnikuunnginnama angerlarnissannut taava soorlu paatsiveerunnalaarluni. Aallariartuleravit qanoq pisoqarpa, soorlu ilaqutarsiatit baajerpigit? Misigivit soorlu baajivissorlugit? Naa, tuaviuusaaratta ilaqutarsiakka Portugalimi inortuiuaannaramik. Taavajaasiit mittarfimmi inortuigatta. Taava soorlu sukkaannaq baajertariaqarlugit silataani. Taava eqqumiiusalaarpoq. Taava atuarfimmukarluta baajerlugit. Taava misiginarpa soorlu AFS-ernerit ila uninnapajuppoq. Taava soorlu misiginarpa ferialaaginnarluni Nuummut soorlu uteqqissalluni? Ja, qanuusa pineq. Coronavirusi AFS-erfigisimasarani tassani illoqarfimmi. Qanoq atugaatigivaa? Massakkut. Taakaniikkavit massakkullu immaqa. Taakaniikkama ajorpallaanngilaq. Kisianni massakkut ajortorujussuunnguatsiarpoq. Okay. Ilaqutariiaatsimmi ajunngillat. Qujanarmi. Muito obrigada. De nada. Sasiamik ateqarpunga, 16-inik ukioqarpunga, Italiamiinnikuuvunga qaammatit arfinillit. Coronavirus pissutigalugu angerlarsimaffimminni mattussaaqqagallartut imminnut qiimmassarniarlutik nipilersugassianik aneerasaartarfinni tusaaneqarsinnaasunik tusarnaartitsisarput nipilersortarlutik erinarsoqatigiittarlutillu. Soorlu maani illoqarfissuarmi Rommimi inuit aneerasaartarfimminniit tusarnaartut. Aajukulu aamma Italiamiut inuiattut erinarsuutaat appisimaarlugu erinarsoqatigiillutik imminnut aliikkusersortut. Taava angerlartitaalerlusi paasigassiuk qanoq misigiva, qanoq ippit? Upperiuminaatsissuataarnikuuara angerlarniarluni ilimaginikuunngisaannarakku taamatut pisoqarnissaa. Taava aviasunnikuuvunga Italia qimakkusunnagu. Qanoq paasitinneqarpisi? Ullaakkut iterlunga miilersisimallunga angerlalertugut taava isumaqarlunga. Kammalaatit takunikuunagit, angerlarluni karantineqarluni qanoq ippa? Qanoq misigisimanarpa? Eqqumiissuataarpoq, soorlu aneriaannaanani, taava soorlu kammalaatit takoriaannaanagit, ilaquttat takoriaannaanagit eqqumiissuataarpoq. Uanga sumiiffigisannik atugaapallaanngissuataarpoq. Taava kisimi soorlu ungasittumik aappassi rød zone-iullutik taava uanga ajornani. Qanoq kisimik imaakkamik soorlu illoqarfimmi aneqqusaannginnami allamik illoqarfimmiiginnartussaallutik, soorlu illoqarfimmini. Taava anaanarsiamma qimuttuittortussaasunga biiliuppaanga, taava kisimi anaanarsiama baajeeriartorpaanga. Naa. Kisianni baajeerernikuulluni ilaqutariiakka angerlarsimaffiit. Taava misiginarpa AFS-ernerit naammassinngitsoortutut, soorlu unitsiinnarneqarnera peqqutaalluni, soorlu naammassinani, soorlu utertussaalluni imaluunniit? Taamaaqqissaarpunga taavalu soorlu Italiarmiusut ilikkarluaruttorlunga, taava ilikkaliiveruttorlunga soorlu pakatsinarsuataarluni angerlartitaalluni. Danmarki aalajangermat corona imaattoq ammartigilermat, Danmarkimi aalajangertoqarpoq efterskolit atuarfiit ilinniarfiit Danmarkimi matuneqassasut. Tassunga ilaapput efterskolertut taava tassa 13-iangajoqqooqaaq aalajangerput danskit efterskolit atuarfiit matuneqassasut. Taama tassani taava efterskolertut amerlanerpaarpaat ilaqutariinnut pulaartakkaminnut angerlartinneqarput. 230 missarluinnaaniipput taamanikkut kalaallit efterskolertuusut. Malittarisassat suut tunaartaraasigit? Tassa ukunani pisuni malittarisassat inatsisivut nalinginnaasut pissutsinut naleqqussagaannginnami taamaammat tassa uani tunngavigaarput danskit naalakkersuisuisa aalajangernerat efterskoli matuneqassasut, matugallarneqassasut. Siullermik sivikinnerusumik matoqqassasut aalajangeraluarput sivitsoqqillugu maannakkut maajip qulingata tungaanut matoqqigallassasut aalajangernikuuaat. Taakku tassa tunngavigaagut danskit naalakkersuisuisa aalajangerneri. Makkununnga nunani allani angalasunut AFS-ertunut, imaluunniit paarlaasseqatigiillutik angalasunut, qanorpiaq taakkua suliniaqatigiiffii AFS-ikkut assigisaallu qanoq aalajangerniarnersut ilisimaqqissaanngilarput massakkut. arlaatigut taarteqartinniarneraa, kisianni apeqqutaalluinnassarpasippoq nunarsuaq qanoq isikkoqassanersoq, qanoq ammariartuaarneqassanersoq, ammarneqassanersoq. Taakku apeqqutaalluinnassapput allanik taarteqartinnissagaanni. Efterskolertut qaammatit massakkut marluk annaariissavaat taavalu naammassinissaannut qaammataannanngortut ammaqqinnissaat pilersaarutaalluni. Taamanikkut maannakkut ilisimaqqissaanngilarput ilumut maajip qulingani ammarneqassanersut. Sulilu aalajangertoqanngilaq. Maannakkut neriorsorneqarnikuupput efterskolemi, efterskolerlutik angerlaannartut. Ammaqqippata efterskoleriaqqissinnaassasoq. Kisianni ila atuarunnaarnissaq qanilliartuinnaavikkami taamanikkussamut efterskolertunut akilersinnaassanersoq qaammataannanngortoq Danmarkimi taanna nalilersorneqarluartariaqarpoq aamma angajoqqaaninngaanniit. Tassami inaarutaasumik misilitsinnerit Danmarkimi aamma ukioq manna ingerlanneqassanngitsut aalajangertoqareernikuuvoq. Taamaammat taanna siunniussimagaanni isumaaruttussaassagami Danmarkiliaqqinnissaq misilitsikkiartorluni misilitsisoqartussaanngilaq. Taamaakkaluartoq efterskolersimanerminnut uppernarsaammik pisussaassapput. Ja, tassa taanna ilimanarluinnarpoq. Danmarkimi imanna aalajangertoqarnikuuvoq, ukiaru ilinniakkaminut qinnuteqartussat. Tassani eksamenertoqartussaanngimmat meeqqat atuarfianni efterskolinilu assigisaannilu. Taamaammat tassani ilinniakkamut qinnuteqarnermini atortussaassavaat årskarakterinik taaneqartartut ukiumoortumik angusat allattorsimaffigit taakku tunngavigineqassasut ilimanarluinnarpoq. Taamaammat tassa qanoq oqassanerpugut, sunniuteerujussuarnavianngilaat taamatut misilitsinnginnissaq kisianni pissutsit nalunaqimmata oqaruminaapput qanorpiaq pisoqarumaarnersoq. Taava efterskolertussat AFS-ertussallu tullii. Aasap kingorna aallarsinnaappat? Imaluunniit efterskoleriarsinnaappat, AFS-eriarsinnaappat? Soorlu Danmarki ammariartuaarneqartoq, takussavarpullu qanoq sukkatigisumik Danmarki ammariartuaarumaarnersoq. Kisianni aamma takussavarput angallanneq nunatsinni qanoq inissisimassanersoq taamanikkussamut. Maannakkut sulivugut imatut soorlu nalinginnaasumik efterskolertut taavalu aamma nunanut allanut angalasussat aallassasut. Kisianni pissutsit, piffissap pissutsillu takutikkumaarpaa taamanikkussamut aallartitsinissaq efterskolinut nunanullu allanut toqqissisimanissanersoq. Maannakkuugallartoq oqaatigiuminaatsorujussuuvoq qanoq pisoqarumaarnera. Kisianni neriuppugut soorunami efterskoleriartut nunanullu allanut angalasussat aallarnissaminnut periarfissaqarumaartut. Qularnakujupporlu maannakkut nunarsuarmi pisut qiviaraanni nunat ilai suli matoqqalluinnarput, nalileruminaallunilu qaqugu ammaqqikkumaarnersut qangatut ammatigalutik aamma atuartunik tikittoqarsinnaalerlutik. Paasisinnaalluaqqissaarpakka. Uanga nammineq aamma ukiiartornikuugama Portugalimut. Ukua ukiiartortut coronavirusimik atuarnerat eqqugaagaluartoq. Taamaasillutik angerlajaartariaqarlutik. Qaammatit sisamat sioqqullugit. Qaammatit sisamat sioqqullugit. Taamaakkaluartoq ilaat suli kaammattuerusuppoq. Taanna naggasiutigalugu takulaarusuppara. Takulaassavarput. Ja, eqqaamallugulu assasi, asattassavasi. Spritsimillu tanillugit. Ja. Takuss! Inuusuttoqatikka oqarfigerusuppakka, ilissi AFS-issagaluarpusi, coronartoqarunnaariarpat AFS-erusukkussi, nuannersuarpoq, aamma misigissagaluarparsi, silarsuaq imaluunniit nunat allat Asanninnermut tunniussissaqarujussuarput, misigissagaluarparsi inuusuttoqatikka. Pura vida.